Ty tu cię wygnali, ty. Musimy wyrażać coś. Pinkret. No. No. Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa w gościnnych niezmiennie drogach Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie, instytucji, która jest otwarta dla wszystkich artystów, którzy tworzą serce. 7 punktów karnych i 400 mandatów. Tak do niedawna jeszcze mi się glina kojarzyła. Dzisiejsze bohaterki dzisiejszego spotkania wieczoru robią dużo, żeby ten krzywdzący stereotyp gliny zmienić i wkładają w to dużo serca, a my się bardzo cieszymy, że właśnie u nas